soir de demi-brume, à Londres, un voyou qui ressemblait à mon amour vint à ma rencontre, et le regard qu'il me jeta me fit baisser les yeux de honte. Je suivis ce mauvais garçon qui sifflotait, main dans les poches. Nous semblions entre les maisons, ondes ouvertes de la mer Rouge, lui les Hébreux, moi Pharaon. Que tombent ces vagues de briques si tu ne fus pas bien aimé. Je suis le souverain d'Égypte, sa sœur épouse son armée, si tu n'es pas l'amour unique. Ce sont les 3 premières strophes de la chanson du mal-aimé, de Wilhelm Apollinaris de Kostowitzki, Guillaume Apollinaire pour les intimes, Jean-Christophe Truchot pour sa voisine qui connaissait pas bien son prénom. Ce très long poème est assez hermétique au premier abord, parce qu'il vient puiser dans toute une série de traditions très différentes. Le poète vient réinvestir, ressaisir tout un tas d'histoires et les tresses entre elles. Là, par exemple, au début, dans les premiers vers, on a 2 imaginaires qui s'entremêlent. Un soir de demi-brume à Londres. On part dans une nouvelle fantastique du 19e siècle. La ville est un espace incertain, où un fantôme, une goule, ou l'âme maudite de votre prof de grec ancien, Madame Poutrin, peut apparaître à tout moment. Don't blink. Comment ? Par cette invention de demi-brume, qui évoque évidemment demi-lune, avec tout l'imaginaire de la lune, du loup-garou et compagnie. Mais aussi parce que la brume, qui est toujours le lieu de l'incertitude, de la métamorphose possible, devient encore plus insaisissable. Demi-brume. On est dans l'étrange. Et le monstre qui sort de cette brume, c'est l'amour. Mais l'amour lui-même est bizarre dans ses décors bizarres. Un voyou qui ressemblait à mon amour. L'amour n'est pas un angelot fessu, mais un voyou. Il n'est pas l'amour, il lui ressemble. Et le mouvement des images qui fondent ce poème vient de commencer. Tout est en constante métamorphose, comme dans un rêve. Mais à cet imaginaire de la ville étrange vient s'en greffer un deuxième, celui de l'Exode. Petit rappel, dans l'Ancien Testament, Dieu libère les Hébreux de l'esclavage des Égyptiens grâce à Moïse, qui sépare les eaux de la mer Rouge, puis celle-ci se referme sur les armées de Pharaon. Les Égyptiens meurent dans d'atroces souffrances, blabla. Enfin, moi, j'ai pas lu le bouquin, mais j'ai vu Le Prince d'Égypte, comme vous. Bref, la ville incertaine et envahie de demi-brume se métamorphose en mer Rouge. Le solide, le liquide se confondent dans des vagues de briques. Des briques rouges. Le rouge, c'est la couleur de quoi ? C'est la couleur de la violence, c'est la couleur des Indiens, c'est la couleur du sang. Mais c'est aussi la couleur du vin. Qui dit vin dit pot de vin, parce que tout ça, c'est magouille et compagnie. Quoi, je suis en train de vous parler, moi ? Ah oui, aucun lien. Non, bref, d'emblée, dans ce mélange des univers, une chose apparaît. Ce qui ressemble à l'amour se révèle amour trompeur. Sentiment qui tue, qui noie, tandis que le mal-aimé se présente, lui, comme celui qui sait aimer. Que tombent ces vagues de briques si tu ne fus pas bien aimé. Les traditions se tressent dans les éléments. On a le solide, le liquide, et même le gazeux, en fait, avec le premier vers. Un soir de demi-brume à Londres. Un voyou qui ressemblait à mon amour vint à ma rencontre, et le regard qu'il me jeta me fit baisser les yeux de honte. Je suivis ce mauvais garçon qui sifflotait main dans les poches. Nous semblions entre les maisons, ondes ouvertes de la mer Rouge, lui les Hébreux, moi Pharaon. Que tombent ces vagues de briques si tu ne fus pas bien aimé. Je suis le souverain d'Égypte, sa sœur épouse son armée, si tu n'es pas l'amour unique. Eh bien, bienvenue à cette conférence. Je te cherchais en coulisses, en fait, mais du coup, tu étais déjà là ? Ouais, je suis déjà là. Ouais. Ok, cool. Mais tu as déjà commencé ou Non, j'en ai arrivé, je parlais pas du tout de ça. Ok, cool. Alors, on tient d'abord à remercier l'association Conférence de nous avoir invités à cette 4e session de Vulgarisator. Ça nous fait vraiment plaisir d'être là. Les vers que je récitais en rentrant, c'est le début de la chanson du Mal-aimé d'Apollinaire. Alors, Apollinaire, bien entendu, un P2L. On a longtemps hésité à vous en parler parce que c'est vraiment un poème qui n'est pas facile à aborder. C'est même d'ailleurs peut-être la première fois que vous l'entendez. Mais il est quand même beaucoup plus simple de le comprendre une fois qu'on a compris de qui le poète parle. Parce qu'en fait, cette complainte nous livre une histoire profondément personnelle. Alors, par exemple, le premier vers. Un soir de demi-brume à Londres. Eh bien ça, c'est le théâtre de l'intrigue. Mais il n'a pas été choisi au hasard. Est-ce que vous savez pourquoi est-ce que c'est Londres, le théâtre de l'intrigue ? Non ? Eh bien, en un sens, ça me fait plaisir que vous ne sachiez pas, parce qu'on avait vraiment dit que c'était moi qui commençais, j'ai cru que tu m'avais doublé, mais bon, c'est cool. Eh bien, Londres... Oui, il faut passer le slide. Eh bien, Londres. Londres, c'est le lieu de rendez-vous qu'avait donné Annie Pléden à Apollinaire. Annie, c'est l'amour de Guillaume, c'est l'amour fou d'Apollinaire. C'est celle pour laquelle il a écrit le début de sa chanson, car il l'a rencontrée en Allemagne en 1902
et il en est tombé éperdument amoureux. Mais celle-ci lui a donné rendez-vous en Angleterre, et quand il va la retrouver quelques mois plus tard, il se rend compte rapidement qu'elle ne l'a pas attendu. Alors, le cœur gros de sa première trahison amoureuse, Guillaume Apollinaire erre dans les rues londoniennes. Un voyou qui ressemblait à « Mon amour vint à ma rencontre ». Ce voyou est très probablement un rabatteur de maison close, et le poète trouve que son Annie lui ressemble, car elle aussi, c'est une voyou. Putain, j'ai rigolé, fait chier. Je suivis ce mauvais garçon qui sifflotait tes mains dans les poches. Là, ça appuie l'hypothèse qu'on avait formée, n'est-ce pas? Puisque ce garçon, c'est très probablement un rabatteur de maison close, puisque c'est vraiment la manière la plus classique de prévenir la maquerelle de l'arrivée d'un nouveau client. Là, il n'y a pas à tergiverser longtemps. Finalement, quiconque a déjà suivi un rabatteur ou qui connaît quelqu'un qui a déjà suivi un rabatteur le sait. Mais Guillaume est tout de même gêné, car il est tout amoureux d'Annie. Et pourtant, il va se réconforter en maison close. Alors, pour se dédouaner, il se montre vindicatif. Que tombent ces vagues de briques si tu ne fus pas bien aimé. Autrement dit, ce n'est pas toi, ce n'est pas moi, mais toi, la traîtresse, qui a manqué à ta promesse. Mais aussi, ce n'est pas toi, mais moi, le mal-aimé. Je suis le souverain d'Égypte, si tu n'es pas l'amour unique. Enfin voilà, ce que le début du poème dit, à nos yeux, c'est vraiment l'histoire tragique d'un homme déçu, faible et trahi, qui va noyer son chagrin dans l'alcool et la cyprine. J'aille me rafraîchir. Mais quoi? Tout est normal, hein, n'est-ce pas? Eh bien alors, j'en profite pour placer un truc, parce que du coup, je l'avais écrit au cas où. Je voudrais qu'on continue à étudier le rapport entre la vie et l'œuvre d'Apollinaire avec ce qui va constituer le refrain de la chanson du Mal-aimé. Alors, Voie lactée, ô sœur lumineuse des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureuses. Nageurs morts, suivrons-nous d'Ahan ton cours vers d'autres nébuleuses? Ici, par une soudaine distanciation, par une projection hardie dans un avenir fantastique, Apollinaire s'adresse à la voie lactée, cette immensité où la pesanteur des douleurs terrestres s'amenuise, dans laquelle... Je vous ai dit que je l'avais écrit. Dans laquelle il s'ébat avec d'autres nageurs morts, d'autres victimes de l'amour. Cette possibilité d'un bonheur à venir est associée à la terre promise, Canaan, l'espérance du peuple juif, que Dieu donna à Moïse et que les prophètes décrivent comme baignée de lait et de miel. Et comme chacun sait, le lait, c'est bon. Comme Canaan et la peau blanche des amoureuses, la voie est lactée. Seulement, la terre promise n'est pas si accessible. Elle est le phare qui guide les Hébreux hors d'Égypte, mais ils devront d'abord passer 40 ans au désert. Guillaume Apollinaire est en route et il essuie avec Annie les premières épreuves de sa longue marche. Voie lactée, ô sœur lumineuse des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureuses. Nageurs morts, suivrons-nous d'Ahan ton cours vers d'autres nébuleuses? Le refrain de ce long poème vient encore plonger dans des traditions multiples pour les tresser entre elles. Le poète va ainsi puiser dans la sensibilité baroque pour nous donner à voir un tableau vertigineux. Alors le baroque, c'est un mot qui a pu servir à désigner tout et n'importe quoi, mais on peut s'accorder sur la définition suivante. C'est une manière de représenter le monde comme une vaste illusion. Une illusion jouissive, où tout n'est que jeu de miroir et profusion d'apparences, ou bien une illusion inquiétante, où toutes les apparences sont vouées à la poussière, à la mort, au vide, à la destruction. Le baroque, c'est touche pas à mon poste. Vertige du vide, jouissance du rien. Et c'est sur la notion de vertige qu'Apollinaire vient travailler, en rapprochant la voie lactée des ruisseaux de la terre promise des Juifs. Le haut et le bas se répondent et sont réversibles. En haut, en l'air, la voie lactée. En bas, un mythique ruisseau de lait. À cela s'ajoute la métamorphose du ruisseau de vie, en fleuve de mort. Des nageurs morts flottent à la surface de la voie lactée, des morts d'amour. La voie lactée devient un fleuve des enfers, un nouvel Achiron. Mais l'Achiron, c'est un fleuve des enfers. On est bien ici. Ok, on va dire que tu as perdu ton droit de commenter les 3 strophes suivantes. Si. Regret des yeux de la putain. Regret des yeux de la putain, et belle comme une panthère. Amour, nos baisers florentins avaient une saveur amère.
qui a rebuté nos destins. Ses regards laissaient une traîne d'étoiles dans les soirs tremblants. Dans ses yeux nageaient les sirènes, et nos baisers mordus sanglants faisaient pleurer nos fées marraines. Mais en vérité, je l'attends, avec mon cœur, avec mon âme. Et sur le pont des revient-temps, si jamais revient cette femme, je lui dirai, je suis content. Donc dans cet extrait qui suit le refrain, Annie Pléden apparaît comme une femme dévoratrice, je trouve, avec l'image de la panthère. et ainsi, Apollinaire investit l'imaginaire de l'amour-passion. La relation du poète et de celle qu'il aimait est une relation fusionnelle et destructrice, où les amants s'entre-dévorent avec les baisers mordus sanglants. Et l'évocation des sirènes, qui sont chez les Grecs des monstres mi-femmes, mi-oiseaux, qui attirent les marins par leur chant, puis les noient et les grignotent, vient ici justement mettre en avant cette idée de la dévoration. Sauf que l'évocation des sirènes, c'est aussi rappeler qu'il a rencontré Annie Pléden en Allemagne, là où les sirènes sont des créatures mi-femmes, mi-poissons, et non plus mi-oiseaux. On retrouve ce mythe plus loin dans le recueil Alcool, dont la chanson du Mal-aimé fait partie, et qu'il ouvre avec le poème La Loreley, qui raconte l'histoire d'une sorcière blonde au bord du Rhin qui mène à la mort ceux qui la croisent. Et Apollinaire glisse de l'amour-passion à la dévoration, à la sirène, au conte, pour finalement tout condenser dans 2 vers. Et nos baisers mordus sanglants faisaient pleurer nos fées marraines. Bim! Mais en vérité, je l'attends, avec mon cœur, avec mon âme, et sur le pont des revient-temps, si jamais revient cette femme, je lui dirai « je suis content ». Cette petite strophe-là, c'est l'illustration la plus efficace de ce qu'on cherche à dire. Un poète, c'est quelqu'un qui choisit ses mots avec une grande attention. Et il sait que le mot est juste quand il a gardé toute sa force et toute sa vigueur pour vous sauter au visage comme un alien de la beauté. Or, s'il y a bien quelqu'un qui a lu tous les livres, c'est Jean-Christophe Truchot. Non, je rigole, c'est Guillaume Apollinaire. Et c'est bien la raison pour laquelle ses tresses ne ressemblent pas à celles d'Enjoy Phoenix, et c'est la raison pour laquelle ses complaintes sont beaucoup plus dark. Il va tresser des traditions qui le précèdent de plusieurs siècles ou millénaires, avec une histoire très personnelle, au creux d'un cycle de souvenirs qu'il ne parvient pas à oublier, à savoir qu'Annie Pléden, c'est une connasse qui blesse. Par conséquent, l'aveu de sa faiblesse va vous coller à la peau autant qu'il colle à la nôtre depuis qu'on a découvert ce poème, car par sa technique, Apollinaire revigore un mot défiguré par la cité de la peur. Si jamais revient cette femme, je lui dirai « je suis content ». Oui. Et cette résurrection de la langue, elle passe d'abord chez Apollinaire par un travail, paradoxalement, de sacrifice de la langue. En effet, dans la chanson du Mal-aimé, vous l'avez entendu, hein, la langue est souvent un simple jeu sonore, une musique sans parole. Les mots sont des consonnes et des voyelles qui s'entrechoquent, qui se modulent, quitte à ce qu'on n'y comprenne rien. Les satyres et les pyrostes, les égypans, les feux follets et les destins damnés ou fausses, la corde au cou comme à Calais sur ma douleur, quel holocauste. Holocauste sonore du mot, qui n'est plus que matière musicale à faire résonner. À d'autres moments, les mots ne réfèrent plus à une réalité tangible, mais à des imaginaires multiples qui s'entremêlent. On ne peut plus dire ici c'est Annie Pléden, là c'est Guillaume de Kostrovitsky. Il n'y a plus qu'une succession d'images qui jouent les unes avec les autres pour dire de façon singulière la grandeur et la fausseté de l'amour même. Holocauste sonore du mot, sacrifice de la référence réelle du mot. C'est la modernité qu'on voit naître ici, dans cet entrelac d'images érudites et de sons où le poète se livre. Un soir de demi-brume à Londres, un voyou qui ressemblait à mon amour vint à ma rencontre, et le regard qu'il me jeta me fit baisser les yeux de honte. Je suivis ce mauvais garçon qui sifflotait main dans les poches. Nous semblions entre les maisons, ondes ouvertes de la mer Rouge, lui les Hébreux, moi Pharaon. Que tombent ces vagues de briques si tu ne fus pas bien aimé. Je suis le souverain d'Égypte, sa sœur épouse, son armée, si tu n'es pas l'amour unique. Au tournant d'une rue brûlant de tous les feux de ses façades, plaie du brouillard sanguinolent où se lamentaient les façades, une femme lui ressemblant, c'était son regard d'inhumaine, la cicatrice à son cou nu, sortie saoule d'une taverne, au moment où je reconnus la fausseté de l'amour même. Regret sur quoi l'enfer se fonde, qu'un ciel d'oubli s'ouvre à mes vœux. Pour son baiser, les rois du monde seraient morts, les pauvres fameux, pour elle, eussent vendu leur ombre. J'ai hiverné dans mon passé,
Revienne le soleil de Pâques pour chauffer un cœur plus glacé que les 40 de Sébaste, moins que ma vie martyrisée. Mon beau navire, ô ma mémoire, avons-nous assez navigué dans une onde mauvaise à boire? Avons-nous assez divagué de la belle aube au triste soir? Adieu, faux amours confondus avec la femme qui s'éloigne, avec celle que j'ai perdue l'année dernière en Allemagne et que je ne reverrai plus. Voie lactée, ô sœur lumineuse des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureuses, nageurs morts, suivrons-nous d'Ahan ton cours vers d'autres nébuleuses? Regret des yeux de la putain et belle comme une panthère. Amour, nos baisers florentins avaient une saveur amère qui a rebuté nos destins. Ses regards laissaient une traîne d'étoiles dans les soirs tremblants. Dans ses yeux nageaient les sirènes et nos baisers, mordus, sanglants, faisaient pleurer nos fées marraines. Mais en vérité je l'attends, avec mon cœur, avec mon âme, et sur le pont des revient-temps, si jamais revient cette femme, je lui dirai « Je suis content ». Mon cœur et ma tête se vident, tout le ciel s'écoule par eux. Ô mes tonneaux des Danaïdes, comment faire pour être heureux comme un petit enfant candide? Je ne veux jamais l'oublier, ma colombe, ma blanche rade. Ô marguerite exfoliée, mon île au loin, ma désirade, ma rose, mon giroflier. Les satyres et les pyros, les égippans, les feux follets et les destins damnés ou faustes. La corde au cou comme à Calais. Sur ma douleur, quel holocauste. Douleur qui double les destins. La licorne et le capricorne, mon âme et mon corps incertain, te fuient, ô bûcher divin, corne des astres, des fleurs du matin. Malheur, Dieu pâle aux yeux d'ivoire, tes prêtres fous t'ont-ils paré? Tes victimes en robe noire ont-elles vainement pleuré? Malheur, Dieu qu'il ne faut pas croire. Et toi qui me suis en rampant, Dieu de mes dieux morts en automne, tu mesures combien d'empans j'ai droit que la terre me donne. Ô mon ombre, ô mon vieux serpent. Au soleil, parce que tu l'aimes, je t'ai mené, souviens-t'en bien, ténébreuse épouse que j'aime. Tu es à moi, en étant rien. Ô mon ombre en deuil de moi-même. Et moi j'ai le cœur aussi gros qu'un cul de dame damascène. Ô mon amour, je t'aimais trop, et maintenant j'ai trop de peine. Les 7 épées hors du fourreau, 7 et épées de mélancolie. Sans morphile, ô claires douleurs sont dans ton cœur, et la folie veut résonner pour mon malheur. Comment voulez-vous que j'oublie ?